No widzę, taci ciekawy plac. Jo. Jo, fajnie ty lecą mielo. Mnie se zdywy, że to może być coś u uśmiech nie chcę. Jo? Jo. No Jo, ty to oby bardziej tak- nawet jakby to było przedwojnowy. No będzie jo. Jo, je wiedzę, farfnięty olej, no. Takiego kierowa. Wiesz, kulic ze taci twarzy by kosztowały? Płyli. Wiele. Fajnie wiedzieć. Bo byśmy co tu szły tu. No za wiele nie. Z tego co widziałem, to ścieleny 100 lat nazad był to taki wielki pleasure. No i nikt nie chce tego odbudować. Ja.